Sælvertu Jón Hreggviðsson og velkomin úr þínu ferðalagi. Báðir að drekka. Guðlaun. Hvað vilt þú mér, Jón Hreggviðsson? Ertu votur í hótinn? Nei. Hefur meitt þig? Nei. Það ljósa mann bað mig segja. Þetta er nóg. Já, það ljósa mann bað mig segja. Ekki fleira. Ég heyri sagt þú hafir drepið mann, Jón Hreggviðsson, er það rétt? Hef ég drepið mann eða hef ég ekki drepið mann? Hver hefur drepið mann og hver hefur ekki drepið mann? Hvenær drepur maður mann og hvenær drepur maður ekki mann? Það er í helvíti sem ég draf mann. Og þó. Þarna var skrýtinsurla. Finnst þér þú vera mannslagari? Nei, því er ver og miður liggur mér við að segja stundum. Ég sá af skilríkjum frá Íslandi að þú varst sakaður morð og dæmdur í fyrra á Öxarárþingi. En slappst úr haldi með óskiljanlegum hætti. Þegar ég leita gamni mínu í haust á þessi skjöl, þá virtist mér bátt að sjá af þeim vitnisburði sem var undirstaða dómsins að nokkuð yrði ráðið sekt þína. Ég sá ekki ljóslega neina brú milli dómsins og undangenginar rannsóknar í málinu. Það virtist með öðrum orðum vera einn þeirra dóma sem voru vísu feður og landstólpar þar heima telja sig tilknúða að kveða upp af einhverjum gildari ástæðum en til að fullnægja kröfum réttvísinnar. Getur ekki vinur konungsins og ornautur greifanna fengið því til leiðar komið að mál mitt verði tekið fyrir að nýju og felldur í því annar og betri dómur hér í Kaupinhöfn. Því miður, þú hefur farið húsavillt Jón Hreggviðsson. Ég er ekki vörður laga og réttar í þessu konungsríki, hvorki að köllun í embætti. Ég er fátækur bókamaður. Þessar bækur hef ég keypt. Þegar maður hefur keypt svo margar og dýrar bækur, þá munar ekki stórt að segja það orð sem kaupir Jóni Hreggviðssyni náð. Í þínu máli má einu gilda Jón Hreggviðsson. Ha? Þitt mál varðar minnst sjálfan þig, Jón Hreggviðsson. Það er miklu stærra mál. Hverjum er að borgnar að þú höfuð eins betlar að sé leist? Ein þjóð lifir ekki af náð. Jæ. Ó, til nokkur sem var þetta allt saman. Það er vonandi ekki til of mikils mælst ef ég býði aftur í könnuna. Ég er ekki illa til þín, Jón Hreggviðsson. Og þó kannski enn betur til hennar móður þinnar gömlu, sem varðveitti sex blöð úr skáldu. Enda skaltu nú njóta hennar þó í litlu sé. Dýrgripurinn sem liggur fyrir framan þig prýtti eitt sinn hönd suðrætnar tignarkonu. Sú hamingja fjall í minn hlut, eina sumarnótt við Breiðafjörð. Það mega dragan á hönd annari drottningu. Nú hefur hún sendt mér hann aftur. Ég gef þér hann. Þennan grip sem drottningarna nefndu gulli sitt góða. Drekan sem gleypir sporð sinn. Hann gef ég nú þér, Jón Hreggviðsson, kauptu þér fyrir hann krús af öli. Mann er þessi sondánda minja hér. Mín yndislega, hver gott hún kom. Af hvernig er sondándin komin úr stígvélinu hér inni? Ætli skórin hafi ekki meitt hann, mín yndislega. Þetta er íslenskur maður komin að finna mig. Það lá að þetta væri íslendingur. Því það leggur af honum óþefin allt húsið. Og náttúrulega byggjum ölmusu eins og allir Íslendinga, heima sem heima. Hvort heldur þeir klæðir í peysu, frakkaði hermannstreyju. Eru ekki nóg minn elskaði að dragast með það galna Jón Grændevíun og hann illa djöful Martinsen sem stal fram í tveim fínum hana kjúklingum í gær og var seinast að læðast hér í garðinum í morgun. Tóði síðan út að sankaðu meira þessum voðalega þjóðfrakki. Þetta eina misseri síðan ég gerðist í þar ettakvinna hef ég hann að kaupa meira af lavendlum en í öllu mínu góna og langa hjónabandi fyrir. Ó, yndislega. Þetta er nú einu sinni mín fátækarsjós. Jæja, Lexi. Komum nú í kjallarann til Kristínar, doktor. Já. Thank you.
Kaupinhafn, nótt. Jón Hreggviðsson og Jón Marteinsson koma syngjandi, Ó Jón. Hún erði stóran sveitabæ á Sjálandi eftir fyrir mannsinn. Já, fyrir nú þann garðana, skipinn og gulltunnuna. Við skulum fá okkur franskt brennivín og súpu. Ísland er sokkið hvort þið er. Það held ég að það mætti vera marg sokkið mínu vegna. Já, það er sokkið. Það væri nú hátíð ef það væri sokkið. Það fekk ég loksins góðan sopa. Nú smá fer landið að rísa aftur. Það er sokkið. Það byrjaði að sökka þegar þeir settu punktin aftan við Brennunjálssögu. Aldrei hefur nokkurt land sokkið jafn djúft. Aldrei getur slíkt land fram að reysið. Einu sinni var hittur maður á reyn og þar er komin Snæfríður Íslandshór og hjúra sig upp að göfugasta riddara landsins. Honum sem veit sögur fornkonunga. Bak við hana í skugganum standa ótal lík frá andlit og það er andlitinn á mér. Einu sinni var dauðadæmdur maður og Þingvöllum við Öxará. Að morgni verður á höggvinn. Ég lík upp augunum og hún stendur yfir mér hvít í gulli og ekki nema spenn yfir lífið. Með þessi bláu augu og ég svartur. Hún ríkir yfir nóttin og leysir þig. Hún er og verður svo sanna drottning alls norður heims og hefur ljósa mann með huldu kroppin. Eins þótt hún sé svikin og ég svartur. Æ, er þá engin endir þá van í tati? Áðan þegar hann fékk mér hringin aftur sagði ég við sjálfan. Hvor skildi vera fátækari, hann eða Jón Hreggviðsson á Reyn? Mikið má vera ef ekki á stórt böl eftir að hitta slíkan mann. Ekki að formæla, skrattinn þinn. Ef þú vogar þér að nefna það nafn sem er í hug, skalltu detta niður dauður með á vörunum. Og ég veit ekki betur en að þú hafi sjálfur kallað hann strák og greifin í skemmtu og húsið eitt hús. Já, taktu aldrei mark á óföllum Íslendingi. Íslendingu var að miskunn sem guði sendur eitt sannleiki og hann heitir Brennivín. Heyrðu, geta að trúa þessu lindarmáli. Við eigum ekki nema eitt mann. Eigum mann? Guð, þennan eina mann og síðan umvan meir, ekkert meir. Hann er fengið allar þær bækur sem máli skipta. Þessum hún ekki hefði á kirkjuloftum og í eldhúskrókum eða í mygluðum rúmbælum, keftar hann stórhöfðingjum og ríkisbændum fyrir jarðir og peninga, þangað þegar allt hans fólk stóð upp öðræða. Og var þá kominn á stórmennum. Og þar sem byrðu fluttar á landi, elta hann uppi, ríkur ríki, þangað til hann fann þær, þessa í Svíþjóð, hina í Norvegi, nú í Saklandi, þá í bæheimi, Hollandi, Englandi, Skotlandi, Frans, hjá, allar götu suður í Rómu. Hann gifti gull af okrunum til að borga það með, gull í belgjum, gull í kútum og aldrei heiðist hann prútaðum verð. Sumar gifti hann biskupum og ábótum, aðra greifum, hertogum, kjörfustum og stólkonungum. Jó, nokkrar var sjálfum páanum. Hann var til að búslóðarmissir og svartól blasti við. Og aldrei eilífð verður til neitt Ísland utan það Ísland sem Arnars Arnefus hefur keypt fyrir sitt líf. Já, nú skal ég sína þær Kaupinhafn, borgina sem danskir hafa þegið af íslenskum. Og þessi borg, hún er ekki aðeins reist fyrir íslenska peninga, heldur hún líst með íslenskum grút. Hvað þú náir að kaupa það kútastaðu þar til öllu sopnaði fyrir en sopið er út með sveina liðinu snjöllu. Þarna er nú kónsins listigarður,
Það sem eðalmenn í Safala mætar fleiknum hefðarpíkum með gull í skó. Það er annað fólkbyrður grátandi ásmundar játn og tógar. Æ, ég heldur ekki, ég vit ekki að það vantar bæði ungul og færi. Og þessum garði þarna, setur nú blessunin hún María mín van Hamps, sem hún veit að mestan fjálhlut í Íslandsversluninni, hérna á dögunum, gaf hún fúlgu til þess að kaupa súpu handa fátæk mönnum einu sinni á dag, svo hún væri ekki til í helvítis. Og þennan uppljómaða garð með aldintrén í kring, þann sem hún heyrir symfónum satterjum, á hinleik Müller réttumeistari sem eru að stjörðahafnir hér. Já, eru fleiri sem alltaf veist í kvöld en ég og þú lagsi. Og garðinn með engil við pottinn á fríðasti kavalérstaðarins, Píðar Píðarsen, já, sem hefur hafnir á Bálsendum og í Keflavík. Og þessi höll með fjórum turnum og svölum upp á svölum og spýru uppmjókandi á hverjum turni eftir. Já, hann á Kristján Gullinló, konsprændi, herra til greifskaparinn samsæjar, fríherra til Marseljuborgar, ryttari, generalamiráll og generallautnant og generalpóstmeistari út í Norvegi, höfusmaður Íslands og skattaki, eitt sérdeilis frómur og góður herra. Ha, Drabjan, eða Drabjan eitt? Þú ert fullur. Ó, ég vona minn skapari gefi að ég hafi drepið hann. Bræðratunga, 15 árum seinna, dyngja Snæfríðar, síðsumarkvöld, Snæfríður að handavinnu, Gudda kemur inn. Æ, Snæfríður mín, jungkærin er komin. Þrýr bændur fluttan hinga sunnan og flóa. Láttu á þá ber hann inn til hans í timburstofuna og settu hjá honum sterka mísu í dalli og sláðu fyrir loku hjá honum að utan. En ef hann fer út gluggan? Þá er okkar mís ekki nóg sterk handanum enn. Á að gera mönnunum eitthvað gott. Gefðu þeim blöndu sopi í könnu ef þeir eru þystir. Ég er orðin löngu þreytt á að gæða því fólki sem dregur hann heim. Já. Þannig farðu út, Gudda. Margt gæti ég fyrirlátið þér, Magnús minn. Hefur ekki látið berja úr þér þessar tvær framtennur í fyrra. Hvernig vogar þú þér ávarpa jónkerinn í Bræðratungu? Hvaða dækert þú? Konan þín. Ég er kannski gegnt kvöfasti maðurinn í landsbjóðunum. Og ég er ekki svonu lögreti mannsins í Bræðratungu, ríkasta manns í þrem sveitum. Og var ekki móður mín gildir um 24. Það getur vel verið að þú sért ætt kvöfugur en ég. En þú ert sálanlaus kona. Sem það ekki hefur einhver líka. Já, matrónur hér í Bræðratungu er ævilega við feitar og móður mín hafði sálað auk. Kendi mér að lesa á sjörðabókina. Hvað er þú? Álkona, hlýtur, sjókverfing. Hvað er ég? Riddarinn, jungkerinn og kavalerinn að gera við þetta mjóa mitti og þessi löngu lær. Og komst þó spjölluður föður gæfiði 16 vetra. Kona sem hrasar í batnum í þraskastengi. Sveit. Hvernmann? Hvernig björn? Hvernig? Reynda að komast niður til þín og sofa úr þér, Magnús minn. Næst þegar mig vantar brenni, þá erum þá selja þig. Gerðu það. Að hverju? Spyrðu mig aldrei frétta. Þegar þú vagnar skal ég spyrja þig. Ef þú grætur þá ekki of mikið. Viltu ekki sér í vita? Þú eru komin? Ég veit þú ert komin. Lígur því. Ég er farin. Það er annar sem er komin. Hann er komin. Loksins er hann komin til landsins.
á bakkaskipi. Hver er kominn til landsins? Hver er nema sá sem á rýfta dómum? Hver er nema sá sem lögmannsdóttirinn elskar? Hann sem þessi sálarlausa kona lætur kokkála mig. Hann sem þessi stelpa læðist með í föðurhúsum áður hún var mannbær. Hann sem þessi dækja, sá sem hún mun aldrei fá, hann er kominn. Láttir vera hugfró í því, Magnús minn, að ég tók er ekki út úr neyð. Hólkona! Þetta byggðust mér ágætir menn. Hólkona! Engan dag hefur lífið með mér á þess að elska annan mann. Berðu mig ekki meira núna, Magnús minn. Þú grætur annars þeimun meira þegar þú vaknar. Það er rétt. Leggstu það í lokrekkjuna. Úti stendur aldraður maður og gerir boð fyrir húsfreyju. Æ, það tjóar ekki, Guðríði mín. Ég sinn aldrei húsgangsmönnum. Ef þú getur séð að smjörklípa handanum með ostreif þá það. En lof mér verið í friði. Það segist vera ferðamaður og ekki þiggja gjafir. Hvað segja þér myndu kannast við hann ef þér sagði það? Þér þekki mig gertur sem ekkir von. Nei. Varst einhver tíma hjá föðu mínum eða hvað? Lítils háttar. Ég sletti kollinum af óhafti full nærónum eitt vor. Farðu, Guðríður. Hvað heiturðu? Jó, og er Hreggviðsson. Það var ég sem hljóp yfir Holland. Holland? Já, ég hef lengi skuldaði við spesju. Æ, ert það þú, Jón Hreggviðsson? Mig minnir þú hafi verið svartur. Ég er orðinn gamall. Stingdu spesjunu niður hjá þér aftur, Jón minn, og sestu þarna kistun og segðu tíðindi. Hvar áttur þú aftur heima? Ég er enn leigumaður hjá Kristi gamla, það heitir á Reyn. Mér hefur ævilega sami vel við kallinn og það er af því að hvorugu skuldar öðrum neitt. Aftur er ég búinn að draga og lengja borgið við þessa spesju. Viltu sírudrykk eða mjólk? Ó, ég drekk allt. Allt sem rennur, en spesjuna þá varna vilji borga. Ef ég skildi enn eigi eftir að fara í reisu með hverju guð forði, þá vildi ég vera skuldlaus við eða góðvild svo ég geti komið til hennar í genn. Þú komst aldrei til mín, Jón Hreggviðsson. Ég kom til þín. Ég var stelpa. Mér langaði að sjá mann sem átti að höggva. Móðir þín gekk austur að Skálholti. Þá varstu svartur. Nú ertu grár. Allt breytist nema mín jómfrú. Ég verið manni gefin í 15 ár. Vert ekki með narraskap. Mín jómfrú blífur. Blíf ég? Já, mín jómfrú blífur, mín jómfrú. Fórst aldrei mér skilaboðin fyrir mig? Ég skilaði hringnum. Því fluttur mér ekki svar. Mér var sagt að þegja og það var ekkert svar. Nema ég var ekki höggvinn, ekki það sinn. Hann gaf mér hringin aftur. Hvað viltu mér? Ég veit varla. Fyrirlátið aumum vanvisku manni. Viltu fá að drekka strax? Og ég drekk þegar borðið fyrir mig. Allt sem rennur er Guðs gjöf. Þegar ég var á Bessastöðum hafði ég vatn í könnu og öxi. Vel hvött öxi er skemmtilegt amboð. Jæja. Alltint er gott að fá við þostan. Þó þeim hafnar við erum fornvinum mínum hefðu þótt slíkur mjöður þullur. Eru þetta þakkirnar? Sá bjór sem hans velbyrðu heitir rendi mér úr könnu þegar ég kom í stífvölum kónsins utan á Lukstað líður gömlum skagabónda seittur minni. Hvern ertu að tala? Hann sem mér sendu mig og á þess fund sem ég nú aftur geng. Hvert ætlarðu? Jómfrúin lesa mér hvað hér skrifa stendur. Skrifaða Hólum í Hjaltadali mitt sumar. Sælvertu Jón Hreggviðsson. Efni þessa bréfs er að setja þér stefnu að Skálholti nálægt septemberlokum því ég verið komin suður austan land til að ræða við þig það gamla mál þitt sem enn ekki virðist löglega forrétta í samhljóðan við skýr bréf á sínum tíma af konglegri tign allra náða samlegast þar upp á útgefin. Er hann í Skálholti? Hér hinum megin við fljótið? Hann hefur stefnt mér þangað. Þess vegna kem ég til jómfrúrinnar. Mín? Þegar þér listu mig á Þingvelli var ég enn ungur og munaði ekki um að hlaupa yfir lönd. Nú er ég gamall og fótfúinn. Við hvað ertu hræddur?
Varst ekki sýknaður á kónginum fyrir mörgum árum? Já, það er nú það. Múamaður veit aldrei hvort hann á það höfuð sem hann ber á herðunum. Nú er það sem sé komið á daginn sem ég hefði lengi kvíði. Það þeir færa þref í þessu aftur. Og hvað viltu mér? Ég veit varla. Kannski er hlusta á það sem þér segið, einhver staðar. Það er hvergi hlusta á það sem ég segi, en það segi ekki neitt. Já, það er nú einu sinni svo að hver sem kann að eiga þetta ljóta og gráa höfuð sem þið sjáu hér, þá hafi þér þó reistað upp. Ég svað. Á morgun eftir höggvinn. Ég var vakinn og þér leistu mig. Það er mesta leiðinleg historía og nú skal það allt upprifjast fyrir dómur menn. Auðvitað er ég seg við landslög að hafa leist þig. Hvað gerður hann að samvíri í upphafi? Ertu ræningi eða morðingi? Ég stal snæri, jómfrú góð. Já, ég var eins og hver annar stelpu kjáni. Betur þú hefði verið höggvinn. Síðan sögðu þér ég hefði formelt kóngjunum og myrt böður. En það sem hefur þrúað mig öll þessi ár eru bréfin. Bréf? Það hefur ekkert stíkt á nema bréfin. Hvaða bréf? Þegar ég kom frá Kaupmannahöfnum ári, þá hefði ég þaðan tvö bréf sem ég átti að byrta í lögréttu. Annað var hæstaréttastefnan og hitt var leiðarbréfið þar sem mér var heitið end og fjögurra mánaða orlofi frá kónsins merkjum meðan ég væri að reka mál mitt á Íslandi. Nú, nú? Þessi bréf kom aldrei fram. Heldur hvað? Ekki nei. Af hverju hjuggur þið ekki fyrst bréfin kom ekki fram? Þar hefst aftur þáttur míns herra lögmannsins. Faðir minn stingur aldrei neinundu stól. Það vona ég að blessaður lögmaðurum verði seinasti maðurinn sem Jón Hreggviðsson áfellist í orði utan vera skildi alleinasta fyrir ofmildi við mig og aðra. Og hefði ég verið í hans fötum, myndi ég ekki hafa sleppt Jónu Hreggviðsson í annarsinn við uppreistu höfði. Hvað gerðist? Eftir að ég kom heim árið, útvegaði ég mér hest og gerði mína ferð til Alþingis með Öxará og fund Eydalins lögmanns með bréfi. Ekki tók lögmaður, sem ekki var von, kveðju mann sem hann hafði dæmt frá lífi. En bréfin las hann vandlega, fékk mér þau síðan og sagði mér að hafa þau með mér til lögréttu og myndi ekki verða sneitt hjá þeim. Nú, nú? Síðan gekk ég í lögréttu með bréfin þrjá daga í röð og sá þar fyrir mér mína dómara sem tveim árum áður höfðu dæmt mér frá lífi. Ég sat á bekk með öðrum mönnum sem áttu þar mála reka. En nafn mitt var ekki kallað. Nema hvað? Á þriðja degi fekk ég boð frá lögmanni að koma aftur til búðarans. Og þá sagði lögmaðurinn þessi orð. Jón Hreggviðsson, ég ræðir til að veifa ekki þessum plöggum heldur fara þessum hægast. Vittu að það er í mínu valdi að láta höggva þig nú hér á þinginu. Og vittu í annan stað að komi mál þitt fyrir æðra dóm út í Kaupmannahöfn. Myndu ekki reisa höfuð í þriðja sinn framan í mig. Faðir minn hefur ekki hótunum við menn. Hann dæmir þá ef þeir eru sekir. Og ég sagði við föður minnar jómfrú, minn dómara. Þér eruð voldugastur maður á Íslandi, sagði ég. Og megið vissulega láta höggva mig hér og nú. En þessi bréf eru undirskrifuð að minni allra hæstu tign og náð sjálfu mínum arfa kóngi og herra. Og þegar hável borinn herra lögmaðurinn sá ég var ekki hrættur, heldur myndi eiga mér vin, já þá var hann mér heldur ekki reyður. Faðir minn lætur ekki ógna sér. Nei, veit ég vel, en minn vin, Árni Árnason, vinur minnar jómfrú, er líka maður, engu síður en minn dómari, faðir minnar jómfrú. Eydalinn lögmaður sagði, ég fæðir aftur búslóð og eignir út á þessi bréf og eig rettu við frá þeim tíma fyrir þitt var tekið upp. Skal allt vera sem var. Og fleira sagðan sem ekki tjóar að rifja upp. Því þar voru engin vitni. Ég spurði, hvað segir minn kóngur ef hans bréf kom ekki fram? Mitt er að sjá fyrir því, sagði hann. En stílaði þeim á morgun í lögréttu þegar þú verður kallaður upp. Og síðan? Þegar féð var rekið til mín aftur að reyn, voru tvö höfuð á hverri stjörnu. Faðir minn mútar aldrei nokkru manni. Og bréfin? Það fórst fyrir að lesa bréfin. Síðan hefur ekkert gest í 14 ár fyrir nú að Árni Árnason stefni mér í skála. Hvað viltu mér? Ég er orðinn gamall maður og á 15 betra stúlku aftur. Þó svo sé. Ég er kominn til að biðja þér að segja honum að einu sinni hefði Jón Hreggviðsson verið ungur og svartur og ekki kunnað að hræðast. En sú tíð sé liðin. Ég ætla að biðja þér að segja honum
að til yðar hafi komið grátandi öldungur með hvítt skegg. Ég sé ekki þú grátir og hárið á þér er ekki hvítt, heldur grátt. Enda fæ ég ekki sé að þú hafi neina kvíða saklausum aðurinn þá málið þér tekið upp aftur. Hafi rétt að gangi verið áfátt í fyrra sinnið. Þá er það í þína þáu þó seint sé að þá sakleysið staðfest. Mér er aldeilis sama hvort ég er saklaus eða sekur ef ég hef frið með rollurnar og báti. Hvers vegna hljóft yfir Holland? Var það ekki vonum réttlæti? Ég er múa maður og skil ekki nema það sem ég þreifa á. Öxi skil ég og vatni könnu. Fátækur maður þykist góður ef hann bjargar lífi sínu. Hefur þér ekki dottið í hug að lífið og réttlæti séu frændsískin? Og réttlæti miða því að tryggja fátækumanni lífið. Ég hef aldrei vita réttlæti miðað öðru en svipta fátækamenn lífinu. Þess vegna býð ég yður sem kunnið að tala við stórmenni að forða Jóni Hreggviðssyni frá réttlætinu. Þú er farið mannavilt, Jón Hreggviðsson. Ég kann ekki að tala við stórmenni. Ó, Óðinn kóngur fyrir gefur þeim manni aldrei sem byðst griða. Þetta ljóta gráa höfuð. Það mætti svo sem vel fjúka. En hvað segir mín jómfrú ef öxin slæmist leið á þá hálsa sem herra með? Æ, nú loksin skilja hverra er enda þú ert komin. Þú ert komin til að hóta mér því að höfuð á mér skuli fjúka leið á þitt sem straffir ég leist það hér árið. Gerðu svo vel, laxmaður. Þú ert allra skemmtilegast í karl. Láð mér finna hvarman á þér. Á, datt mér ekki hugður væru þurrir. Það skiptir litlu máli hvort Jón Hreggviðsson drepur böður eða böður drepur Jón Hreggviðsson. En hafi minn dómari Eitalín verið rétt dæmi fyrir 16 árum, gæti svo farið að minn hjálpari Árni Árnason sendi maður kónsins, gisti svartól og vor kóngurþóli með. Verði Jón Hreggviðsson eftir á móti saklaus fundinn á lögmaðurinn yfir Ísland á hættu að missa það sem valdsmanni sjálfs höfði dýrara sína æru.